Kabu gara ai chyeju hpring ai shani rai u ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ndai hkying ten hta kabu hpa mungga zinghkri byin ra kaw na, Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 37 kaji 4 hte 5 kaw rawng ai. Chyum laika kaw mahta ren htawm ai mungga ga baw hpe e, myit a hpyi ai hpe jaw na ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun chyum la hku di ga. Ya ndai mungga hpe anhte kamsham ai ni grai na ra ai mungga langai mi re. Kalang lang tinang n lu galaw ai zawn nga ai lam ni, myit grai yak ai lam ni, hkrum katut wa ai ten shagu, myit dum ai chyum daw re hpe mung chye lu ai. Ya ndai mungga hpe anhte kamsham ai ni grai na ra ai mungga langai mi re. Kalang lang tinang n lu galaw ai zawn nga ai lam ni, myit grai yak ai lam ni, hkrum katut wa ai ten shagu, myit dum ai chyum daw re hpe mung chye lu ai. Rai ting, kaja wa nan anhte a lam hpe Karai Kasang hpe ap ya ga ni, ngu ai ga san re. Kaning re lam ni hpe anhte ap ya chye ga ta? Gara aten hpe anhte ap ya ga ai, ngu ai ga san ni pru wa. Bai langai mi gaw, dai tinang a lam kadai hpe ap ya ga ga ta, ngu ai gaw, anhte galoi mung myit dum mai lam re. Rai gaw, mi hta de anhte mu lu ai ndai mungga a matsun gaw, madung gaw, tinang a lam hpe yak wa jang, n dang galaw wa jang, myit mada sara n lu mat jang she, Yehowa hpe ap ya na ngu ai hku n re. Hpa sha mi galaw na rai timung, ra kaji ra kaba tinang a nga manga prat hkrun lam ting hpe ap ya lu ra ai hpe e tsun ai mungga re. Tinang a lam hpe marai langai ngai, kamhpa ging ai wa langai ngai a karum madi shadaw la na re ngu hpe myit mada nna ap na matu n re. Yehowa hpe nan tinang a lam ap ya na matu ngu ai re. Hpa majaw Yehowa gaw anhte a lam ni hpe shi kaw ap da na lam tsun ai rai ta? Mi moi, lai wa sai ten ji woi ji wa ni Yehowa hpe n ap da ai majaw, law law wa hkret sum ai lam ni anhte kaw sakse ni nga lai wa sai. Ya ndai prat hta e, ga sawn ya ndai Luka daw kaba 10 kaji 2 hta wa yu shaloi, Yehowa gaw amu galaw na masha hpe a la nga ai, amu galaw na shara nga ai, masa lam ni mung grai law hkrang nga ai, dai bungli dabang ni law law wa, bungli shang na mashara nga ai. Tsun yu gaw, Yehowa shi hpe ap ya ai magam bungli, makam masham majing hta, tinang a lam ap ya na amu galaw jang, Yehowa mahkra shabyin ya ai, ngu ai. Ndai hpe chye na na matu sharin ai re. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, Mahte daw kaba 7 kaw tsun ai, tinang a lam hpe Yehowa kaw ap ya na matu gaw, hpyi chye ra ai, tam mu, hpyi mu, akawk mu, ngu ai ga si ni, ndai kaw e a la taw nga Karai gaw yawng shabyin ya mayu nga ai ngu hpe madun ai sakse langai mi re. Rai ting, anhte nan gaw kamsham lam n law ai majaw kun gaw n chye. Yehowa anhte a lam hpe Yehowa lata hte n gwi ap ai, tinang myit ra ahku galaw ai, asak hkrung hkawm sa lam gaw grau nna law nga ai ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang kaw hpyi na matu, Karai Kasang e ndai ngai galaw na re ngu na Karai Kasang kaw hpyi ap na malai. Langai ngai hpe anhte gaw hpaji hpyi na kun, karum hpyi na kun, re maga de anhte law wa shaloi gaw shabyin ya lu ai gaw grau tsan mat ai. Dai majaw kamsham ai myit majing hte Yehowa kaw ap ya ai, hpyi hpa lam rai jang, Chyum laika kaw na ga shadawn langai hpe anhte myit yu na sakse la ga. Hebre daw kaba 11, kaji 30, 31, Yawshu daw kaba 6 ni hta rawng ai Chyum laika kaw yu shaloi, Yawshu hte Israela amyu masha ni Yeriho mare hpe gara hku hpya kau ma ta, ngu ai, ndai re. Kamsham ai myit masin majing hte Karai Kasang kaw hpyi nna, Karai Kasang jaw ai shabyin ya ai kata kaw hkan nang ai shaloi, Yeriho mare bunghku hpe agrawp kau ai. Yehowa kaw mahkra ap ai, Yehowa ga hpe madat ai, Karai Kasang shabyin ya na re ngu hpe teng teng kamsham ai. Ndai hku n re sha, anhte a machye machyang hta myit yu shaloi gaw, ndai mare shinggrup ai ngu ai ni, ndai ni mare sha shinggrup nna mare agrawp wa ngu gaw, n mai byin ai ngu ai lam ni byin ai nga, pahtau sha dum nna Yeriho mare agrum mat ai ngu gaw, n mai byin ai re. Rai timung, kamsham ai myit masin majing hte hpyi mu, shabyin ya na. Na a myit masin kraw lawang mahkra hte, na a myit hte nan hpyi mu, shaloi Yehowa hpe na lam ap ya lam rai sai. Dai Yehowa hpe nang ap ya lam mahkra gaw, anhte matu shabyin ya lu ai, mahkra byin wa lu, awng dang ai lam hte di ya lu ai lam rai nga ai, mahkra dang di lam rai nga ai. Dai majaw, na a myit hte nan, na a myit a hpyi ai hpe Karai Kasang teng teng shabyin ya ai, ngu ai hpe, wenyi myit n-gun jawm la ra na, anhte bu gara hkan nang nga ga ngu na, nlaw nte mi ga saw let hpung tim ai lam rai sai. N-ga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.